Saib, li no kuv muab nqa kiag saib no yus loj npaum li no lawm. Mag rawv txoj hlua lawm caj dab no na. Tuaj mus suav qhaub, qhaub nag hmo cuab seb puas mag dab tsi zoo li. Ub, zoo li mag dab tsi ub. Yog coj hau dab tsi, dab tsi os, ho sim ho. Ho muab thau kiag tawm ha. Ub, qhov nyuam ob pawg no li ub, mas ib tug zog. Mas duav nqi yog. Ub, los tiag. Mas duav nqi, zaj luj, tus no zaj npau soob li tus no lawm. Thwb no thwb es keej keej no. Liab ploog lauj. Txhob txhob quav ze. Duav tuag tas tus no. Tso kiag hauv av, tso kiag pem no. Txhob rho, txhob rho. Mas duav nqi tus no, tso kiag. Mas duav nqi. Nej tias tsis ntxim mag nej hais. Los tiag, nws pais xawb nas hauv tom. Qhov nyuam ob pawg tas nag hmo nqa tuaj tus no na, nqa coj pais yug. Hmo no nqa coj pais tso tom ua ib mam pub. Los tiag, lus li os lawm no tsoom phooj ywg no saib no. Saib seb, soj qab saib seb, peb yuav coj pais yug los seb coj pais ua dab tsi na. Ho lus liab, muab nqa kiag los pem no lawm. Heev li tiag, lus liab loj tiag no tsoom phooj ywg na. Los mus no no. Lus liab, lus liab. Zoo nkauj tiag, ntsej muag ces cuab qhaub nas npua tab mag nws na.